Maña más troce. No le dan a dar porque el rey Márquez le dijo a Yaca que busque un terreno y ahí. Pe ajapoite. Pe tema Rey Márquez ha'e oñemoĩ porã pe asẽguare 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 récord anaguare internet pe ako ofiguete Péako oñemoĩ porãsénte la gente oaplaudi hag̃ua chupe pe asẽguare campeón nunga pe récord anaguare ha'e he'i la gente pe ojoguáta che che hogarã che mansión ihomba. Paraguái ojoguapa mo'ã gua'u che supuestamente ha la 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 gente oaplaudi uh ta ta Regi vamos Regi que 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 grande Regi que grande Regi. Pero bueno, después upéi ko'ág̃a katu ndahechavéima. Péango ojapóma dos dos casi dos dos años atrás. Ha cuando ndohechavéi katu he'i che no ascribí chupe ha o vyrorei che aheka la imensaje. Ni peteĩ ni una vez no no mensaje chéve. Heta che pe umi de confianza. Por ejemplo, Pamela Vilbe ko he'a que revisamíla che celular, revisamíla che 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 Instagram. Ha Camila y y Camila y mensaje eso. No, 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 topái mba'ete oñe'ẽmbarei. O sea que la gente pues, oaplaudi eh, ya, cabe, apoya, está bien ahí, bien ahí. Pero según los periodistas oĩva Sur TV pegua, ha'e oipota voi oadministrase la che, che Facebook, la che página. Ha otopáta che la trabajo ha che momba'apóta ha'e ha opagáta che michĩmi tipo umi jugador umíva omanejaháicha. Opareíma. O sea, la, la oñemoĩ porãse la gente kuéra ndive ha he'i gua'u che relataha upe che de, del momentoite aĩ, de, de, del momento che aĩ tipo ya diario ape, tele, radio, parlante, cada calle che réra mete ha upéva oaprovecha ha'e ha yo te voy a regalar casa he'i ha upéva la, la gente itavypa. Pero bueno, che na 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 name'ẽmo'ãi chupe prensa ha'e que na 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 napena'ỹnte che si cada uno pe oheka la ollama hag̃ua la atención. Por ejemplo, a uno che che ja'uaipaite jaka de mierda, péa de mierda chemondo ha ollama hag̃ua la atención. Ha pe Regimar upéva la ojapo va'ekue. Te ta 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 che demanda la chemandóta peteĩ abogado he'i che péa péa cóntrape ani opina mba'e porque ohekáta la vida imposible nembyai hag̃uáicha. Y bueno, la che chembyaíta ta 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 chembyai ajehejáta la la en vivo sin querer ha'epaite la ha'esemíva. Así que oimérõ che demandáta upéi añe'ẽmbyai hague, la verdad ndaha'éi ni un palabra ndaha'éi hendape'ỹ ha guaraníme, alguno petraduci petraduci chupe la inglés-pe o la portugués-pe o la otro otro idioma-pe, pero che hendapeténte ha'e la cosa ha añe'ẽmbyaíma. Añe'ẽmbyai he'i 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 oescribi hague che ko ndahechaveivéntema he'i oescribi hague che. Ha nunca che no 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 ndoscribía. Videollamada mama'érõ Instagram ojapo ndie en vivo. Upéicha aheja que asegi chupe ndasegivéi ko. Ajepiva ko che ha pépe umi che kokatu he'i porã che che socio abogado que aníke pe cóntrape comenta mba'e ohekáta la vida imposible hína ne hundi hag̃uáicha. Mba'e la ha'emíva. Pero bueno, ya ja'epáma ha oaclara la, la, la gente la iñintención ha ha'e iporãsénte la gente. Ya te, te, te voy a regalar casa y... O sea, ese Facebook no me moví más más administrar si ya anda por ahí la plata. 1 millón, 2 millones mensual ndahetavéi hembyete Gracias a Dios. Heta cosa muy ndekatúi ya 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 la en vivo, por ejemplo, sepa mbo ganar, sepa che ya siempre la plata y mira ko. Siempre la plata da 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 soy la plata. Ana pon ahí. Ana pon ahí, así que aclaración a a la gente ani se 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 oityséi la se cosa la de victimario.